Djents, muito boa tarde, muito boa noite. N sta li ku es live ki é um live muito importante sobre situason di situason di nos governo ki sa ta kre toma buleia ku Cabo Verde rumo a Copa 2026. E Missão Impossível 2 é governo di MPD Ulisses Correia Silva fora di Copa di 2026. Gentis, kel-li ki é live pa N ben mostra nhos purki pulítikus ka tene vergonha na rostu. N sa ben mostra nhos tudu dizusperu ki disportu di Kabu Verdi pasa pa gosi li pa guvernu sa ta ben mostra ki el e faze algu pa disportu. Ulisses Correia Silva si nen lus nen agua, nen trabadju, nen barku, nen avion e ka danu ki fari go disportu. Nton nu para des loukura li. Djenti nhos konpartilha porque um parabéns pa Tubarão Azuis e pa tudo apoiantes de seleção de Cabo Verde, tudo adeptos. Políticos é anti times de futebol de Cabo Verde. Desporto na Cabo Verde nunca discutido dentro de parlamento. Nenhum deputados ka ta discuti desporto dentro de parlamento. Orçamento de desporto é um desastre. Gentis, N sa ta ben papia, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es vídiu li, purki guvernu sa tenta tra vantajen, ma nu ka ta dexa. É pur isu ki Voz di Povu sta li, pa ben tadja tudu pulítikus ladron kuruptus ki tene nos disportu. Kaba, N ta ben prova nhos ki di faktu nada guvernu ka faze pa disportu di Kabu Verdi. Gentis, nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live. Tudu mundu pa konpartilha es live. Pa tudu mundu konpartilha es live. Tudu mundu pa konpartilha es live. Tudu mundu konpartilha es live. Me mostra nhos prova ki governu di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi nunka fez nada pa pa dezenvolvimentu di disportu na Kabu Verdi. N tene go prova. Governo di MPD, ele ka faze nada pa dezenvolvimento di Cabo Verde. Nada. Ka ten un projeto, un agenda ki é pa dezenvolve Cabo Verde. Si ta falta água ku luz, ki fari go pa disporto? Kel é loucura, ka sin? Ulisses Correia Silva, N sa ben dismaskarau. N sa ben dismaskara Ulisses Correia Silva na nível di disporto. Ok djentis? Pa tudu algen konpartilha es vídiu li. Tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Tudu mundu, txoma tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. 2026, Governu di Ulisses Correia Silva roa Francisco Carvalho, Primeiro-Ministro, i rumu a 2026 Copa do Mundo. Missão impossível di Ulisses. Gentis, nhos ben obi kuzê ki N sa ta ben fala ku nhos muito importanti. Nhos kompartilha. Gentis, é nhos ki ta faze governu kai. É ka mi nau. Pamodi mi mison N ka pode, é ku nhos. Pur isu ki tudu nhos ki sta nes live li, pa nhos kompartilha. Nos ki ka kre es governu li na Copa 2026, pamodi é prejuízu. Purki é un robalira di dinheru ti na São Vicente, 10 milhões dadu ka txiga na koitadu go ki fari go kel di bai pa Copa do Mundo. Es governu li ka ta da konfiansa na nada. Dja nhos kompartilha es vídeo li pa tudu mundu kompartilha es vídeo li, tudu mundu pa kompartilha es vídeo li. Ok, xa nhos para li pamodi nsa kuazi ta tirmina. N ben lé nhos uns dos artigu li pa nhos pode intende di governu di Kabu Verdi. I primeru di tudu N tene uns publikason li muitu inpurtanti ki N sa ta ben lé ki é sobri es kiston di Kabu Verdi. O que vimos depois da classificação, Nhos xa-m poi nha óculos pa N pode lê midjór. Xa-m poi nha óculos amarelu oji, nen azul N ka sa poi. Djenti, nhos ben obi ben kuzê ki es governu li faze na disportu. Nhos obi? O que vimos depois da classificação de Cabo Verde para o Mundial foi uma corrida apressada por parte de alguns concilia e conciliadores que de repente descobriram o desporto nacional. Ulisses nunca preocupa com o desporto de Cabo Verde. Ulisses nunca investe na desporto de Cabo Verde. Cabo também mostra nhos que esse governo li nunca faz um estádio, esse governo li nunca faz um pavilhão, esse governo li vai fazer uma construção de estádio lá na São Vicente que foi reprovado que fica para botado. Es governo li nunca inviste na equipas de futebol, nunca inviste na escola de futebol, nunca inviste go na tenis, que bende merca, que bende terreno de tenis, que é com câmara de Oscar Ulisses Correia Silva, que dinheiro es toma, ka fazedu nada, Francisco se bem paga, Kes tudu prublema ki es poi na el. Es guvernu li ka faze nada pa basketibol, ka faze nada pa andibol, ka faze nada pa box, ka faze nada pa kurida di estafeta. Ka, es guvernu li ka sabe nada di disportu. Es guvernu li é anti-disportu di Kabu Verdi. Es guvernu li ninhun investimentu e ka faze. Agora nu kontinua nos leitura. Agora todos parecem ter sido treinadores, investidores e mentores espirituais da seleção. A pressa em atribuir o mérito ao governo de Ulisses Correia Silva. Gents, tudo alguém que sta li nes live li, kuzê ki Ulisses faze pa seleção? Kenha ki sta li pa responde-m? Nhos responde li, ami N ka sabe kuzê ki Ulisses faze pa seleção. É kunpra avião pa seleção viaja nel? Não. É kunpra un barku pa avion pa, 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 i pa seleson anda nel? Nau. É faze konstruson di, di, di un, di un lugar di stájiu pa seleson di Kabu Verdi? Nau. É faze konstruson di stádiu di futebol pa kon ki Kabu Verdi sta más ben reprezentadu ku dinheru di kofri di stádiu di Kabu Verdi? Nau. É aumenta orçamento de desporto na parlamento 2020, 2016, 2000, não, 2017, 2019 é que aumenta, 2020 é que aumenta, 2021 é que aumenta, 2022 é que aumenta, 2023 é que aumenta, 2024 é que aumenta, 2025 é que aumenta e 2026 é Francisco Carvalho que se também toma medida com o desporto de Cabo Verde, porque atletas de Cabo Verde foi abandonado. Kuzê ki Ulisses faze pa disportu di Kabu Verdi? Kenha ki sta li? Bo ki é mpd, koma bo bu ten boka bedju, abo bu ka ta obi bu ka ta ntende, abo é 8 80, fla-m kuzê ki Ulisses faze pa disportu na Kabu Verdi. Mi N ka sta fla pa sileson. Pa seleson evidenti ki é nada. N sa fala go pa disportu na Kabu Verdi. É ka andibol femininu, é ka andibol maskulinu, é ka basketibol femininu, é ka basketibol femininu. É ka, é ka, é ka, Ulisses ka dizenpenha nunhun funson i nunka é papia di disportu na parlamentu. Kenha ki sta li pa fla-m si é verdadi ou mintira. Agora nu kontinua es leitura. E a pressa de atribuir o mérito ao governo do primeiro-ministro é tanta que quase esquecemos de pequenos detalhes. Eles não conseguem dizer o que konkretamenti foi feitu. Ningen ka ta konsigi fla kuzê ki foi konkretamenti feitu. Nhos fla-m konkretamenti kuzê ki Ulisses Correia Silva faze, governu di MPD faze pa disportu. Gentis, ka ten ningen ki ta fla. Txoma Maika Lobo. Fla la, Maika Lobo pa ben papia. Kes i forsa i milísias dijitais do MPD. Nhos ben fla li. Diputadus pa ben fla-m. Ka ten un. Ka ten un obra fetu des governu na disportu na Kabu Verdi. É ka na Brava, é ka na Fogu, é ka na Mai, é ka na Santiagu, é ka na Bovista, é ka na Sal, é ka na Santu Anton, é ka na Son Visenti, é ka na nen na Santa Luzia, nada! Governu di Kabu Verdi é anti-disportu di Kabu Verdi. Purkê? Purki disportu é pulítika, nhos sabe kel-li. Anos nos disportu é un pulítika, é un parti, é kultura kabuverdianu. Nunka guvernu invisti na disportu en Kabu Verdi. É verdadi ou mintira? Nu kontinua ago, nu kontinua kes leitura. Ki investimentu foram realizadus? Nhos risponde-m. Algen ki sta li na live pa responde-m ki investimentu ki foi realizadu i ki projetus foram executados. Qual é projetu ki foi executadu di governu di MPD na desportu? Não, dja nhos responde-m. Ami N kre pa nhos responde-m. Ami N ka kre pa nhos odja live não. Ami N kre pa nhos nhos ser koerenti, pa nhos ser justu, verdaderu, pa nhos fla-m Kual é obra executadu e kual é projetu konkluídu pa governu di mpd na disportu, a nível di disportu? Kenha ki sta li pa responde-m. Dispos, todos sabemos a resposta, nenhum que se veja. E as seleções de Cabo Verde continuam a enfrentar dificuldades financeiras. Nos seleção de Cabo Verde ta konfronta ku difikuldadi finanseira. Agora, o que, o que é mais incrível é essa Copa Mundo. ku difikuldadi finanseru. Dja kustuma fazedu kanpanha pa poi dinheru pa oia si sileson ta viaja. Guvernu di MPD go el é disgrasia propi. Gentis, ami dja N kustuma poi dinheru pa sileson di Kabu Verdi pode viaja. Gentis, dja fazedu kanpanha pa poi dinheru pa sileson ba viaja. Pamodi ki guvernu ka sumi kel 40 milhons? di konsesionáriu ku Kabu Verdi interilha pa pagaba Kabu pa Kabu Verdi fika ta debe-l pamodi ki es ka da Kabu i sileson di Kabu Verdi ka meste 40 milhons un 5 milhons ta kubri tudu dispeza ma dinheru es ka ta tra guvernu di Ulisses Correia Silva é so mete na bolsu agora nu kontinua es leitura ki investimentus foram realizados ki projetos foram executados todos sabemos a resposta nenhum que se Veja, as seleções de Cabo Verde, as seleções de basquetebol, de handebol, de futebol, de tênis, de, de, de boxe, tudo seleção de Cabo Verde, até ainda enfrentam dificuldades financeiras. E o episódio da seleção de basquetebol no Afrobasquete é última prova disso. Na Afrobasquete, seleção de Cabo Verde fica ku prublema graves. Nhos ta lenbra nhos tudu li. Ka ten subsídiu, alimentason pésima, stadia di mau kondisons, djugadoris mentalmenti perturbadu, purki pulítikus di Kabu Verdi nunka poi un sentavu, nunka priokupa ku stadu mental di atletas pa riprizenta Kabu Verdi. Nu kontinua. E quando os próprios jogadores têm de dar conferência de imprensa para explicar a falta de apoio, algo que está muito errado. Nhos odja li, na seleson di basketebol ben daba konferênsia di imprensa di maneira modi ki Ulisses Correia Silva e governo di MPD foi mo ki abandonas, ka das ninhun apoio ki es precisaba. Ki ate kel jogo kontra Angola es perdel pamodi emosionalmenti Kabu Verdi staba perdidu pur kauza es ka tinha kondisons nen di diskansa. É tristi e lamentavel. Prémius di jogo senpri foi promesa des governu, nunka dadu un prémiu di jogo. Kual é prémiu di jogo ki dadu? Ago nu kontinua. Algo sta muito errado e. O estado onde joga a seleção nacional não nasceu deste governo. Estado Nacional de Cabo Verde é chinês ki faze. Governo ka poi um centavo. Nu ata odja. N sa ta mostra nhos. Na fim nu ta entra conclusão. Nu tem fitxa ku chave de ouro nhos ta obi ma governo de Ulisses é um assassino de desporto de Cabo Verde. Nu continua. E o estádio onde joga a seleção nacional não nasceu deste governo. Mas enfim, a apropriação de mérito alheios já é uma modalidade nacional. Quer dizer, governo sa ta djobe tudo situação que é pa el faze promoção de governo. Governo ka ta faze promoção ku obra. Nhos repara, nhos tem governo que tinda governo que apresenta um obra, um projeto terminado, ku cabeça, tronco e membro, pa algen odja pa fla sin, vale a pena, governo faze un bon trabadju. Nhos fla no kuze ki governo apresenta? Nada. Agora di seleson di Cabo Verde, go como seleson, djugadoris dja djuga, dja ganha, ai agora governo, go kuze ki politico ten a ver ku djugadoris go? Agora nu ta ben intende go sobre diaspora cabo-verdiano. Nhos intende? E o estádio onde joga a seleção nacional não nasceu deste governo, foi do governo chinês. Mas enfim, a apropriação de méritos aliados, alheios já é uma modalidade nacional. Tentaram iniciar obras em São Vicente, é verdade. Es kumesa un un stádiu na São Vicente. Governu di Ulisses é asasinu di disportu di Cabo Verde. Nhos odja. E chamaram-lhe investimento, mas acabou em mais um projeto. Es kumesa un obra na São Vicente di stádiu ki FIFA, N ta ben lê nhos ta pode intende, ki kela fika moda merkadu di koku, fika abandonadu. Governo di mpd anhos é triste man. Nhos odja e mas acabou mais um em mais um projeto para inglês ver que não cumpriu os requisitos da FIFA. Governo di mpd faze um estádio lá na São Vicente que a Copa Duarte não, bo cala boca não, mo apresenta provan. Ami N kre pô prova-m djentes, ka vale pena. Bo ka sabe briga ku mi, ba briga ku otu algen. Ami N sa ta aprizenta prova. Guvernu kumesa un obra ke ka rispeta regra di FIFA, purke é un guvernu bandidu kuruptu. Abo pa bu ten un stádiu pa djugadu jogus ofisial di FIFA, e ten ki ten tudu rikizitu sima FIFA kre i finansiadu dinheru pa konstruson di kel stádiu, ma governu di Kabu Verdi rouba dinheru di konstruson di stádiu. Projetu é grandi, agora na prátika nada. Nu ata odja, nu odja. E tentaram iniciar obras em São Vicente, é verdade. Chamaram-lhe investimento, mas acabou em mais um projeto para inglês ver que não cumpriu os requisitos da FIFA e a seleção nunca mais jogou ali. Es faze um campo na São Vicente, Seleson di Kabu Verdi nunka más juga la pamó FIFA suspende ke pa seleson di Kabu Verdi y tudu seleson du mundu ka pode txiga na kel kanpu ki guvernu di mpd faze. Mo, jenti é tristi jenti, é tristi propi. Guvernu di Ulisses faze un stádiu é ka kunpri rikizitus di FIFA. Agora seleson ka pode juga la pamó seleson é parti di FIFA. Agora. Se jogo di velha guarda pode ba juga, seka pele pode ba juga. Ago, jogo di FIFA, anos go kantu dinheru ki gastadu la. Nu kontinua. E nunka mais jugou ali. Em 10 anos não se construiu um único pavilhão digno do nome de Cabo Verde. Na 10 anu, governo ka faze um pavilhão di desporto. Pavilhão di desporto, N ta da um exemplo. Gino Desportivo. Não é Gino. Gino Desportivo é um pavilhão. Nunka governo inviste na um pavilhão di desporto. Agora nhos fla-m ki governo ki sa ta ben toma go buleia na seleson di Cabo Verde? Nha gente, Kel é xuxadera. Abo ka invisti nen na un pavilhon na 10 anu. Ulisses Correia Silva, abo é un vergonha. Ulisses Correia Silva é pior dos piores. Ulisses, abo nen di disportu ka ta ntende. Abo é txanbu. Bu ka ta percebe. Francisco é djugador di bola di Interilhas. Interilha nau, di Intervila. E presidenti di futebol di Intervila, di time di disportu di Intervila, asosiason di Vila Nova, abo Ulisses nen un dedada e ka pode da. Ulisses ka ta percebe nada di ninhun disportu, e ka basketebol, e ka futebol, e ka andebol, e ka tenis, e ka golfu, e ka nada. Ulisses, abo é un vergonha di primeiro ministro. Bu ka konstrui un pau di valenti, nen ka ta fau pavilhon. Governo di mpd ka konstrui un polivalenti, nen ka sa fau pavilhon na 10 anu. Nu odja, em 10 anos não construiu um, não se construiu um único digno e pavilhão digno nome. Não, pá, sim, em 10 anos não se construiu um único pavilhão digno de nome Cabo Verde. Em São Vicente temos uma pista de atletismo incompleta. Ulisses começa um pista de atletismo incompleto na São Vicente. Fica lá. Gente, nhos entende o que eu falo, nhos. Ulisses começa um, um pista de atletismo. Gente, só para fazer pista de atletismo, pouco pode fazer. Ulisses é contra desporto de Cabo Verde. É contra desportistas de Cabo Verde. Porquê que aquele carro fica lá? E começa, fica lá para botado. Não é tojo. Incompleto. E, e em São Vicente temos uma pista de atletismo incompleta, um pavilhão que ficou pela promessa, e fazia uma promessa de pavilhão e muita fita cola em vez de visão. Ulisses Correia Silva mata desporto de Cabo Verde. Ulisses Correia Silva destrui espírito de desporto de Cabo Verde. Gente, N ta fala ku nhos verdade assim, não há também mais uma vez. Mas, claro, depois da vitória apareceram os aplausos, os discursos e os sorrisos de quem quer apanhar boleia no comboio da glória. E se não prestarmos bem atenção aos ditos investimentos, qualquer dia as seleções de Cabo Verde, em quase todas as modalidades, serão compostas inteira, in, in, inteiramente por jovens da décima segunda, 11ª ilha. Que ele é errado porque que existe 11ª ilha. Oswaldo Cruz faz um bom texto lá assim na mão, se concorda, diáspora é que a 11ª ilha. Diáspora é coração, oxigênio, chuva, bolso, barriga, educação, saúde de povo de Cabo Verde. Diáspora cabo-verdiana é seu de Cabo Verde. Agora, o que é que não está bem hoje, ele se para não entender, ele se não para. Todo jogador de seleção que está lá, está joga na diáspora, está, está na diáspora, é imigrante. O que é que o lixo fazia para desporto dentro de Cabo Verde? Não para, ele se não debruça sobre ele. Pamodi ki kel tudu jugador ki djuga na seleson ta vive na stranjeru? Pamodi ki jugador sta na Kabu Verdi ka ta sta na seleson? Kel é un kiston. É pamodi es é más bon? Nau. É pamodi falta di kondisons. Pamodi ka kriadu kondisons pa nos jugadoris na Kabu Verdi sta na seleson. Purkê ki ta ba buskadu jugador na Inglatéra, na Portugal, ta buskadu na Tchecoslováquia, ta buskadu jugadores na tudu lugar, ma na Cabo Verde ka ta buskadu jugador la Mai, ka ta buskadu la Boa Vista, ka ta buskadu la Sal, ka ta buskadu la São Vicente, ka ta buskadu la Santo Antão. Pamodi? Pamodi nu ka ten investimentu di disportu na Cabo Verde. Nunka governantes di Cabo Verde pensa na disportu. Anos nu ta fabrika jovens pa sai fora di país pa ba ten oportunidadi di konsigi algu na vida. Agora, dentru di Kabu Verdi, kenha ki ta djuga futebol dentru di Kabu Verdi ou disportu dentru di Kabu Verdi, e ta kaba na zeru, na mizeria, sen reforma, sen suguru, sen kondisons. Ki investimentu ki Ulisses fazi na disportu? Ki investimentu ki MPD fazi na disportu? Nhos responde li si mi. Gente, é un kuza klaru. Não há também mais mesmo. Não por serem mais talentosos, mas porque têm acesso às condições que as outras nove ilhas não têm e não terão tão cedo. Gente, nós imagina se Cabo Verde, políticos, esse governo lhe investiva no desporto. Na 10 anos, um menino tá tem 10 anos, na 10 anos ele está com 20 anos. Gosta ele está na seleção de Cabo Verde. Nós imagina potencialidade de Cabo Verde no desporto. Gente, ele, tudo crianças de Cabo Verde têm uma potencialidade bruto para ser grandes desportistas do mundo. E na tudo área. Mas hora que te chega 14, 15, 16, 17 anos, é te perde tudo sua potencialidade. Por quê? Porque cá tem investimento. Já explica nós uma coisa ali, que ele é uma proposta que a gente faz para Francisco Carvalho. Nós ouve que ele é para busca, que ele é para Francisco Carvalho. Francisco Carvalho. Não, nunca se tá, gente, nunca se apresenta, nunca se apresenta essa proposta, porque que ele é para pedir diretamente com Francisco Carvalho, porque se apresenta o governo Tarabata, agora se não tem uma proposta muito forte a nível de desporto. Cabo Verde tem futuro. Mas que com Ulisses Correia Silva. Não continua. Você também dava um. Você também pôr a lâmpada, mas gente champara, meu Deus, é fã banca. Que ele é Francisco Carvalho que usa esse projeto. Para modo, Ulisses Correia Silva é um chambo. É que não entende nada de desporto. E aquele ministro de, just, de, de desporto de Cabo Verde, que ele é um desgraça. é um gajo sem visão. Ele é político. Ele é um político de um governo corrupto. Que tem visão. disizon. I Ulisses ki ta manda nes. Ago modi ki Ulisses ta ta manda nes? Ulisses ta ntende di disportu? Nhos ba ta odja. Pamodi, kel-li é un pergunta ki N ta dexa li ben klaru, pamodi ki tudu djugador di seleson ta djuga fóra di Kabu Verdi? Pa ka ten un djugador di seleson ki ta sta dentu di Kabu Verdi? Ku tudu djugador di futebol ki nu ten na Kabu Verdi spadjadu pa tudu kantu, pa ka ten un ki bali pa sta na seleson? Nau, ten ki bali sin. Problema ki sta li sin li é pulítikus ki ta mata sonhu di disportu na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka invisti. Nhos obi un kuza, nhos imajina, xa-m poi un lánpida na kabesa, nhos imajina kel avion, xa-m mostra nhos kel avion primeru, nhos para li pa nhos odja. Nhos imajina li kel avion li kusta, kel un aviãozeta li kusta 15 milhons di dóla. Nhos imajina kel 15 milhons di dóla foi investidu na disportu na Kabu Verdi. Nhos fla-m kual é probabilidadi di Kabu Verdi sta na seleson, sta na, ka só Kopa di Mundu, reprezenta na kes altas konpitison internasional. 15 milhons di dóla Ulisses ta mete-l na kel avion li. Modi ki futebol na Kabu Verdi ta dizenvolve? Modi ki handbol ta dizenvolve? Modi ki basketbol ta dizenvolve? Modi ki tenis ta dizenvolve? Modi ki golfu ta dizenvolve? Modi ki voleibol ta dizenvolve? Modi ki natason ta dizenvolve? Nhos responde li djentes. Si abo bu ta mete 15 milhons na un avion ki ta viaja un bes, un bes, kel avion la viaja un bes, un bes. Modi ki Ulisses ta invisti na disportu di Kabu Verdi? Ah, ah Lucílio Figo, li ka sa faladu di mi mo, li sa faladu di disportu. Abo, nhos apresenta prova, ami nsa ta fala di ba kadia, abo ki ta ba kadia é Ulisses Olavo, es ki ta ba kadia di 40 milhões di merkadu di koku, N ta mostra un monti prova di TACV, di un monti di koisa, sta un monti problema pa ben da. Ei, abo Alex ta vive na Merka. Alex ta sta na Merka. Alex ka ten nada ku Kabu Verdi. Ki tene problema na Kabu Verdi é ka Alex. Alex sta li ta pô lánpida, ma bo ka kre lánpida. Nu kontinua. Eli, nhos odja kuzê ki Ulisses ta invisti nel. Agora, na undi kel avion li sta? Djugadoris di futebol ta pasa difikuldadi, alvês ta paga se própi bilheti pa pode viaja, ta paga se própi otel pa el pode sta. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Djugadoris ta sta na stranjeru, ki é imigranti, ta paga se bilheti pa pode viaja pa ba djuga na seleson di Kabu Verdi. Abo, agentis, sen ser djugador di futebol, el é, N ka sabe N papia di mi. N ka sen papia di mi pamodi ka vale a pena. Si bu ka sabe, N ka sen papia. N ka sabe N papia di nha kabesa. N sa papia di kel ki sta li sima. Nu odja. Nu kontinua kes leitura. Es leitura inda ka kaba nau. Nu kontinua kes leitura li. Nu kontinua kes leitura li. I, para li. 10 anos não se construiu um único pavilhão digno do nome Cabo Verde. Em São Vicente temos uma pista de atletismo incompleta, um pavilhão que ficou pela promessa e muita fita cola e em vez de, de visão. Mas claro, depois da vitória apareceram os aplausos, os discursos e os sorrisos de quem quer apanhar boleia no comboio da glória. E se não prestarmos bem atenção aos ditos, todas as modalidades serão compostas inteiramente por jovens, por jovens, para de, de salta, poder da nacusa, por jovens que que te reside, para, quem nhos desculpam, pamodi dedo da nacusa, nhos para de, é que aquele É ka kel-li, para. Olha ali. Por, por jovens, inteiramente por jovens da décima primeira ilha, da diáspora. Diáspora que é a primeira ilha. Diáspora, modi ki diáspora e primeira ilha se é nos que é cofre de Cabo Verde? Se é nos que é saúde de Cabo Verde, evacuação de Cabo Verde. Se é nos que é bombeiro de Cabo Verde, nós que ta manda bombeiro para Cabo Verde. E é nos ki ta manda ropa, kumida pa família. É nos ki ta manda dinheru pa skola, pa idukason, pa família pode ten un vida saudável. É nos ki ta tra algen di Kabu Verdi pa da karu pa ka móre. É nos ki ta paga interu di algen. É nos ki ta paga algen pa pode odja óra ki ten tenpestadi mo na Son Visenti. Gentis, é diáspora ki ta da kamizola di futebol pa ekipa, ki ta da shorti pa ekipa, ki ta da meia pa ekipa, ki ta da bota pa ekipa, ki ta da bola pa ekipa, ki ta da tudu ekipamentu konpletu pa ekipa ki nha pai dja kustuma finansia Bairerense un ekipamentu interu na kel tenpu. Ma nhos imajina kantu ekipamentu ki diáspora dje apoia na disportu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva nunka fez nada pa disportu di Kabu Verdi. Ulisses nunka representa ninhun ekipa di Kabu Verdi. Nunka representa seleson di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva simplesmente studa, entra na vida política e fika primeiro ministro. El é sa pensa pamodi el ki é dono di desporto. Agora nunka inviste na desporto. Pamodi ka ta percebe, não entende. O me para de jo, jovens de, não serem talentosos porque de, o mérito dos jogadores, o, o mérito é dos jogadores. Gente, Ulisses Correia Silva é assassino, é kre mata jogadores de Cabo Verde. Ulisses kre toma mérito de jogadores de Cabo Verde, de Stopira, de tudo kes jogadores. Agora nhos fla-m, o que que Ulisses faz? Ulisses ba campo ba jogo. Ulisses nada ka faze. É ka, é, é, é ka lança bola, é ka chuta bola, é ka faze estádio, é ka faze lugar de, de, de jogador ba ba descansa, é ka, é ka cumpra um avião pa jogador. É ka cumpra nada pa seleção de Cabo Verde. Ulisses ka faze nada pa desporto de Cabo Verde. Agora, go, mérito, mérito de seleção, mérito de, de, de es Copa do Mundo é jogadores que luta dentro de dificuldade. Jogador tra dinheiro de seu bolso, viaja na avião pa pode ba juga. Ulisses fika ku dinheiro di, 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 pamodi nunka es poi dinheiro na desporto. Ulisses come dinheiro e jogador ta paga dinheiro pa poder jogar pamodi imigrante. Dja nhos ali, nunka governo paga imigrante nada. Nunka. Imigrante sempre ta roubado. É um roubalheira quando jogador ta paga se bilhete pa poder ba jogar. É um roubalheira. Porque Cabo Verde tem um Ministério de Desporto. Ministério, se você representa a seleção de Cabo Verde, a boa seleção de Cabo Verde representado na onde? É no Ministério. Assim, Ministério de, Educa de Desporto. Ministério de Desporto que tem que financiar todo o custo de, de desporto pode jogar. Agora imagina, ué, é, é um vergonha, boé, jogador tá ter dinheiro de seu bolso pa pode ba representa Cabo Verde, mas nos jogador é tanto amor a Cabo Verde que es ta caga riba de Ulisses Correia Silva. Se pa Ulisses, ele, nhos imagina, se nenhum jogador resolve ka poi se dinheiro pa cumpra bilhete, se nenhum jogador decide pamodi se ka dadu dinheiro pa es bai, pa es bai juga, que es ka dadu prêmio, es ka dadu nada, se nenhum jogador fla se ka dadu es ka ta juga, Cabo Verde ka ta ba nenhum lugar, pamodi governo de Cabo Verde nunca Kustia nada di jugadoris. Ti kel jogu ki fazedu ki Boeing disloka pa Afrika pa ba juga, es bendi bilheti pa algen bai. So algen ki tene kondisons ki kunpra bilheti, evidenti, ki ta ba oia kel jogu. I dispos kantu es ba oia jogu es foi maltratadu pur kauza na ora di ben es tivi prublema. Guvernu di mpd e un guvernu asasinu ti di adeptos ki ta bai jogo fora di país. Foi um desordem completo, hora de horário muda, viagens alguém fica para trás, bagagem ka txiga, governo di MPD ka tem condições pa nada. Agora nu continua, nu continua. O mérito é do jogador, são eles que treinaram, que trein, são eles que treinam com rigor, profissionalismo e estrutura. Enquanto isso, cá dentro continuamos a debater, a debater-nos com falta de investimento, planeamento e muita politiquice. Nhos odja, Sporting de Praia tem algum jogador que está na seleção ta juga? Travador tem algum jogador que está na seleção ta juga? Nhos vê algum jogador de Travador juga? Nhos vê algum jogador de Boavista na campo ta juga? Nhos vê algum jogador de Ons Unidos de Mai ta juga? Nhos vê na Mai, xa-m ba Mai. Nhos sabe ki Mai dja ten más di 3 anu ka ta fazedu ka ta fazedu konpitison di futebol, ka ten kanpionatu. Ma i ka ten kanpionatu, ka ten orsamentu, ka ten dinheru. Ma i, ma i ka ten kanpionatu. Ala djentis tudu dizusperadu, disportu ta morre dia dia. Agora imajina un ilha sen kanpionatu. Nhos imajina? Antigamenti tudu ilha tinha kanpionatu, ma i tinha kanpionatu, ma era beleza. Ami N kria, ami N kria dentu di disportu. Abo gosi di nos joven ta kria na kanpionatu di toma moku, alkua, droga, da ku kadera, prostituison, seksu. Ulisses Correia Silva pratika kela. Ulisses Correia Silva korta sonhus di nos joven. Ka ten un joven na Kabu Verdi ki ta pensa na disportu pa pensa na pamodi pulitiku sa ta ba djuda-l. Imajina, nhos ta lenbra kel mos ki ganha bronziu na box? Mo ki txoma nomi si nhos skrebe nomi del. Governu trosa del i e sta xatiadu. E fla e fla ael se kel kondisons e ta riprizenta otu pais. Ulisses Correia Silva poi nos atleta ta ba riprizenta otu nason pamodi governu ka ten orsamentu pa sustenta un gaju ki ganha bronzi na olimpiku pela primeira vez na boxe. Es ka da-l ninhun oportunidadi, un kaza pa paga-l se treinu, un saláriu, alimentason pa kon ki e txiga oru, pamodi el ta kridita ki el ta txiga oru. Ulisses Correia Silva mata un monti vitórias di Kabu Verdi ki Kabu Verdi podia alkansaba. Agora nu kontinua. E são eles que treinaram com rigor, profissionalismo e estrutura. Enquanto isso, cá dentro, na Cabo Verde, continuamos a debatermos com falta de investimento, planeamento e muita politiquice. Na Cabo Verde, políticos mata ti desporto. Eles mata pescador, eles mata agricultor, eles mata pastor, eles mata rabidante, eles mata tudo coisa. Boxeru é koberu la várzia. Ah, Emanuel Semedo. Agora nhos responde-m. Kel é más un. Modi ki un boxeru é koberu di, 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 koberu di ntera mortu? Kel é só na Kabu Verdi. Davidi é rapazinhu la di Praia. Rapazinhu la di, é, no, Davidi é rapazinhu la di Santa Cruz. Konselhu di Santa Cruz, acho eu. Aí el, e, e, e akredita e ba pa Purtugal e trabadja tudu riba di se kusta ku apoiu e pidi pa tudu lugar guvernu ka invisti un sentavu nel e ba e pa el ba kopa e foi skluidu pa la kopa no pa el baba kel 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 olimpiku e foi skluidu e luta ti ki e konsigi bai e foi skluidu pa guvernu di Kabu Verdi e bai e ben ku medalha di bronze ma ami N fazeba un live N torna pagal pa ka poi David en kauza. Davidi é un doidu purki si es ta obiba ku vós di povu, es ka sta na es dizisperu li. Abo guvernu di Kabu Verdi é óra ki bu ganha ki es ta ba resebe-u. Óra ki es resebe-u es ta bota-u la rubera, es ta bota-u la kobon. Davidi gósi li sta la lixera. Pamodi ki guvernu ka da-l Guvernu divia pagaba el mensalmenti tudu ses kondisons ate pa prósimu Olínpiku. El fla pamodi el tivi konviti di otu país pa el ba riprizenta, ma el ka ta bai pamodi el é kabuverdianu. Ami N ta konselha, ami N ta konselha, ami N ta konselha, si abo é un grandi atleta ka bu riprizenta Kabu Verdi ku es guvernu li. Es guvernu li ka ta da-u prazer, el ta tra-u, el ta roba-u bu futuru. Purki guvernu ta distruiu. Purki atleta e ka sa djuga box, e ka sa djuga dentru di kanpu, e mental. Mentalmenti djugadoris di Kabu Verdi tudu sa purturbadu. Ti kes di seleson di Kabu Verdi ki ganha pa ba kopa, tudu es es tene prublema, traumatismu. Purke? Purki es divia dada sima na Angola ta dadu un monti. Imajina si Angola ki sa ta baba. Kantu kada un des ta dadu un Mercedes, kada un des ta dadu un mason, kada un des ta podu xis dinheru na banku. Ma di Kabu Verdi ô si Nijéria, di Kabu Verdi djugador ki ta paga se bilheti pasajen pa pode ba djuga. Kabu Verdi ka sta priparadu pa ba Kopa en termus finanseru, purki guvernu nunka apusta na disportu di Kabu Verdi. I dispos nu para nu ta ben odja. Já já Fiderason di Kabu Verdi ta ben abri konta pa nos imigranti nu poi dinheru pa odja si ta kusta pa seleson di Kabu Verdi ba Kopa. Ke di go ke xuxadera. Nhos tem pmo Ulisses, Ulisses ka tem vergonha. Ulisses é um pior dos piores. Ok, nu continua. E profissionalismo com falta de investimento, qualquer, qualquer um pode elogiar como quiser, dizer o que quiser. Mas se esse elogio não vier sustentado por argumentos, não passa de uma forma de bajulação e das bem baratinhas. Nu en kumesa go nos live. Gents, primeiro de tudo N kre pergunta nhos qual é djugador di Cabo Verde ki foi reformado? Nhos responde-m. Durante 50 anu di di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia, nhos fla-m di 90 a 2025 kual kantu djugador ki foi riformadu na Kabu Verdi? Tantu na tenis, tantu na andebol, tantu na voleibol, tantu na basketebol, tantu na futebol, tantu na natason, tantu tanbe na boxe, tantu na judu, tantu na karate. Nhos fla-m, nho, no, nu para i nu pensa pa nu pode, N sa ta fala nhos ku faktus. Kantu atletas di Kabu Verdi ki foi reformadu pur kauza es reprezenta país? Zeru. Nhos fla-m go, kantu pulítiku ladron, bandidu ki bende país, ki rouba povu foi riformadu tudu es. Nhos sa ta odja un situason? Nhos sa ta odja un situason? Ulisses Correia Silva é un omen ki é mata Cabo Verde em todas as vertentes. Vou falar isso em português porque às vezes é muito importante esclarecer isso de uma maneira bem clara porque os palopes podem, possam entender o que é que eu estou a falar. Ulisses Correia Silva não é, não é pior dos piores, não. Não existe. E nunca existiu e nunca existirá um primeiro-ministro com a falta do conhecimento como Ulisses Correia Silva. Porque ele nunca investiu em nada. Ulisses não investiu em, na pesca, não investiu na agricultura, não investiu na pastoria, não investiu no desporto, não investiu em nada no turismo, não investiu em nada. Até TACV. N tene otu vídius. Kel-li é Mison Inposível 2. Nu tene Mison Inposível 3. Onti N faze Mison Inposível 1. Oji é Mison Inposível 2. Manhan é Mison Inposível 3. Ulisses Correia Silva. Nhos ta lenbra di Txabana? Nhos ta lenbra di Txabana, ki éra djugador di Sporting? Txabana, Silvino. Tudu nos nu konxe Silvino. Ka ten ningen na Praia ki ka konxe Silvino, ki é amanti di di futebol na Kabu Verdi. Silvino dadu é a Jorge Afonso. A djenti, nhos responde-m kel mos li sini. Nhos responde-m kel mos li sini. Xanpin, xanpin se kumentadu pa el ka paga-l, asin ta fika ma bunitu. Djentis, dja N pin se kumentáriu pa pode fika más bunitu. Jorge Afonso, dja N pin bu kumentáriu, asin ta fika más bunitu, bu ta ganha tasa di Kopa du Mundu. Asin ta fika más bunitu. Pamodi algen di mpd é malkriadu. Algen di mpd é stúpidu. É kela ki nhos é. Es koba-m na nhas mai, es fla-m N viola nha mai, es fla-m N tive séksu ku nha mai, es fla-m N mata nha mai, mata nha pai, pamodi mi é drogadu, mi é bandidu, ami é kel-li, ami é kel otu. Dja es pô-m, e ten mórti, es ta ben mata-m, es ta leba-m kadia, dja es leba-m tribunal. Algen di mpd, nhos é stúpidus interu. É pamodi kandu bu ten un líder ségu, tudu é ségu. Nton é kela ki ta kontise. N ka sa ta ben Jorge Afonso, N ka sen briga ku bo no. Bu atxa ma N sen briga ku bo? N ta larga-u la, bu sa bunitu, bunitu. Non, djenti, N ka sa blokia-l. Jorge Afonso, bunitu, bon idukason pa bu fidju, pa bu mudjer, pa bu família. Bu sta na bon kaminhu. Kontinua ku Ulisses asi. Kontinua, bu sta na bon kaminhu. Agora nu kontinua nos live li si. Governu di MPD e mata tudu, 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 tudu kes infrastrutura ki Kabu Verdi tinha. E kaba kel di un bes. É un governu ki ta bende tudu. Agora, pelu menus e ta bendeba e ta investiba. Agora nunka investi. Agora kuzê ki sa kontise? Silvino ki é txabana. ki e luta pa es da-l un reforma. E duense, e fika paralítiku, ka ta anda. E ba tilivizon. Txoradu, dadu taki, pididu, fazedu tudu di tudu manera pa odja si guvernu ta da-l un riforma. Ka el era funsionáriu antis, N ka sai di kuzê. N ta lenbra di el mininu, sa ta odja? Txi, es ben da-l un riforma ki es fla-l pa el spera pamodi es ta kumesa ta ben paga-l se reforma. Nhos ka ta kridita. Es spera ti e entra kaxon. Txabana nunka pega se reforma na mon. Ulisses Correia Silva, Deus izisti. Omi, anho é más mau di ki Hitler. Hitler nunka mata alemon. Anho nhu mata povu di nho. AstraZeneca mata. Agora kuzê ki ta kontise? Nhos obi mutu inpurtanti. Nhos obi mutu inpurtanti. 2026, Missão Impossível 2, Ulisses Rua, Francisco Carvalho ta ben toma governu di Cabo Verde. Ma pa Francisco Carvalho toma governu di Cabo Verde, é prisizu pa nos tudu nu trabadja na un só objetivu, mudansa di Kabu Verdi. Mu óra ki N ta fala nhos na mudansa di Kabu Verdi, N sa ta manda, N sa ta fala nhos na mudansa jeral, pa distrimina baraka pa kaba na Kabu Verdi, pa distrimina kes zonas ki ten más prublemátika di droga, di álkua, di prostituison, pa konbatedu interu kel prubléma la, pa distrimina, pa strimina tanbê analfabetismu, pa pô-l na zeru, tudu kriansa ten direitu a idukason i a un rifeison kenti na skóla, pa tudu kaza ten água kanalizadu, água dentu. Tudu kaza ten ki ten lus. Tudu jovens ki pode txiga universidadi pamodi kre studa indipendentimenti di bu dinheru ki bu ka ten, stadu di Kabu Verdi ta kustia bu edukason. Kel-li ki é 2026. I tanben, tudu mudjer grávida ten direitu a ten se féria duranti xis piriúdu di gravidez i di ba ospital e ba ten fidju sen e paga un sentavu i e ka ten ki paga kama. I tanben Francisco fla, Ningen ki ta ba vizita se duenti ka ten ki paga un sentavu. Bu ka ten ki kunpra bilheti pa bu vizita bu duenti. Kel-li ki é invistimentu. Dispôs, Francisco fla, 500 skudu bilheti di barku entri ilhas pa kon ki tudu ilhas pode unifika. Pa algen di mai ki kre ba praia, el ten ki paga so 500 skudu. Nhos sa ta odja vantajen, produtus alimentaris ta dixi di presu. Bananas, ki é frutas, vegetais, ortalisas, pexi tanbe, pamodi pexi ta bai di mai pa praia baratu. E fla rabidantis ta ba dixiri taxa ki ta pode bai ku produtu di un ilha pa kel otu kuazi zeru. Tanben bilheti di pasaja ta fika pa 5 kontu, pa mai ta fika 2 kontu i 500, pamodi mai é 5 minutu di vou. I dispos Francisco Carvalho sa ta ba invisti na transporti dentru di Kabu Verdi. Nhos odja li, N ka kre ben papia na profundidadi, pa disportu dizenvolve ten ki ten transporti. Abo mau ki ta dizenvolve disportu na Kabu Verdi sen transporti? Nhos bai, transporti é moda veia. Kenha ki ta vive ku veia entupidu? So veia, so kel veia li entupi-m, N kortadu brasu. So veia entupiu na pe, bu ta kortadu pe. So veia tra, transporti ki é kanalizason di Kabu Verdi, ilhas y entri ilhas, famílias, disportu, kumérsiu, idukason y saúdi, ivakuason, tudu. É kel-li ki ta fladu Kopa 2026. Francisco Carvalho tanben ta ben ku pulítika na undi ki kes kriansas ki pais ta bandona, es pode ten alguns subsídius pa konkri es ten kadernu. N ta mostra nhos gosi li. Nhos odja li. Nhos vê kuzê ki Francisco faze li. N tene-l na undi? Para. Nhos obi. Di Câmara Municipal. Sta li na un grandi mumentu di Câmara Municipal di Praia djuntu di mininus nes inísiu di anu letivu. So fidju koitadu. Oji nu fazi lisin ntrega di 750 kits pa kriansas ki ta Nhos studa odja. li na nos munisípiu. El é un jestu txeu inpurtanti purki el ta permiti-nu konkretiza kel ideia di un Kámara ki ta abrasa, un Kámara ki ta kuida, un Kámara ki ta apoia, un Kámara ki sta inpenhadu pa tudu mininus ten un bon anu letivu li na munisípiu di Praia. Es tudu isforsu ki nu faze é ku vérba di Kámara, má nu ten otus parserus amigus ki sta dispunível a djuda-nu, apoia-nu nes misãu di idukason li na munisípiu di Praia. Un grandi obrigadu pa tudu algen i é si ki nu ta kontinua nes prusésu di konstrui un Praia inkluziva ki seja para todos. Ma obi li, nhos obi li. Que momento histórico! Parabéns a todos os cabo-verdianos. Menos, menos Ulisses Correia Silva, senhor presidente de FIFA. Menos Ulisses Correia Silva porque ele fez com que os jogadores pagassem com os seus próprios bolsos para poderem jogar na seleção de Cabo Verde. Compraram bilhetes, viajaram de um país para outro país, pagaram hotéis, tudo isso, alimentação, para, para que possam representar a seleção nacional. Isso é inadmissível. Então, quer dizer que quer falar nesse 2026 é gosto de gente. Não quer, não quer fazer esse pedido para acabar com live. 2026 é gosto de tudo alguém que você tá pensa na mudança 2026, primeiro de tudo, você tem que entrar nesse movimento, nessa energia positiva, nessa cabo-vernidade, nesse Cabo Verde para todos. Por quê? Porque é a única maneira de seleção de Cabo Verde bem mais longe na Copa. Por quê? Porque Francisco Carvalho, primeiro-ministro, também tem acesso a visto, projetos e programas elaborados. Também de Holanda, de França, de todo lugar. Bu ta pode ben pa Merka y tanben di Kabu Verdi. Bu ta ten vistu so pa bu pode ben odja bu jogu. Kuze ki Francisco Carvalho sa ta faze kela? Porque Francisco Carvalho é un disportista. Nton anos nu presiza pa konkre nu ten es mudansa. Y pa nu ten es mudansa li ku nhos. Nhos tudu konpartilha live, nhos tudu ba risensia, nhos tudu pasa mensajen na bar, na ristoranti, porque Ulisses Correia Silva pidi pa jovens di mpd, JP, J, JMPD pa pasa mensajen. Mensajen di kuze? Mensajen di bandidez, mensajen di ladron, mensajen di koruptu, mensajen di puteru, mensajen di taradus, mensajen di manipulason. Nton, mpd ka ten, ka sta ku, ku infrastrutura e também sem superstrutura. Es sta cabeça abaixo. Nton, por isso ki N ta fla nhos, gente, é gosi li ki é pa nu kumesa nos kampanha Ulisses Correia Silva fora 2026. Francisco Carvalho 2026 ku seleson di Cabo Verde na Copa. E Francisco Carvalho ta ba invisti na desporto dentro di Cabo Verde, porque nu kre odja nos jogador di dentro di Cabo Verde ta representa nos seleson também. Nu ka kre so kel ki sta na diaspora não. Tem alguém ki sta na, na seleson ki ba na diaspora nem kriolu ka ta papia direto. É fidju cabo-verdiano. Ele sta ta odja? El nem Cabo Verde ka konxe. Nunka e djuga karambola, nunka e djuga matarkilhu, nunka e kume, e faze merenda, nunka e, nunka e kume un butxu di atun, nunka e kume un pon ku figu, ma el ta reprezenta Kabu Verdi, pamodi el é fidju di kabuverdianu ki sta fora di Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi na stranjeru bu ten oportunidadi. Imigrason, diáspora kabuverdiana é más Kabu Verdi di ki Kabu Verdi, nhos sabe kel-li? Pamodi grasa diáspora ki seleson di Kabu Verdi Sa ta ba Kopa Mundu pamodi 11 djugador dentru di kanpu tudu ta sta na diaspora ta djuga na stranjeru. Ano nu ka kre keli, nu kre Kabu Verdi inkluzivu. Nu kre un Kabu Verdi para todos. Nu kre pa nos djugador dentu di Kabu Verdi tanbe sta na un altu nível di konpitison pa riprizenta nos seleson. Nton Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva e ten ki ser koredu kel i dispos pa lebadu pa tribunal. Djentis, N ta torna dexa es mensajen, é tristi. Monti di algen ka sa ta txiga 2026 pamodi Ulisses Correia Silva da AstraZeneca e AstraZeneca mata. N ka sa poi ningen medu, ma N ten ki fala verdadi. Ulisses Correia Silva, N ta kridita ki Deus ta faze se justisa i revoluson sa ben kumesa. Pamodi es prublema ki sta dentu di Kabu Verdi, N ka sabe kuze ki sta ben kontise. Mas Ulisses Correia Silva mata e bende alma di povu di Kabu Verdi. E toma milhons e da povu AstraZeneca. Kel-li é pior dos piores ki kontise na stória ka di Kabu Verdi, N ta fla-u un di kes du mundu. Purkauza, ami komu primeru ministru ka ten dia di N toma un AstraZeneca ki foi suspendedu na Europa pa N ba mata nha povu. Ulisses Correia Silva e ten ki tradu, ma kel-li N kre fla nhos é ku Francisco Carvalho pa pode ben traze tudu es inkéritus purki é un guvernu ki bende vida di se povu. Agora go e ta apoia disportu? Nhos risponden. Ulisses ta apoia disportu? Ulisses ka ta apoia nen, xa N ka fla pa ka fika mal, Ulisses ka ta apoia ningen. Ulisses é un disgrasia sakedu pa povu di Kabu Verdi, pamodi dia dia nu sa ta odja mortis, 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 mortis i más morti. Ti simitériu lixu aumenta. Ulisses é un disgrasia sakedu na povu di Kabu Verdi. Nton nos nu ten ki da Ulisses na txon. Ulisses é pa da na txon. Ses korpu, ses alma ta julgadu na tribuna di povu. Ses konbersu, ses skritura. Ta nbrudjadu interadu la kobon. Ulisses é pa pega pa nbrudja tudu kuza e poi la kobon i dispos pa el ser julgadu publikamenti purki e fazi mal na tudu familia di Kabu Verdi. Pur isu ki disportu di Kabu Verdi ka ten futuru ku Ulisses Correia Silva. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, tankiu tankiu nhos konpartilha. Deus ku nos. Txau. Jorge Afonso, kontinua sima bu sta. Jorge Afonso, bu sta na grandi kaminhu. Bu sta bon. Djuntu ku Ulisses, bu ta bai lonji sima es sa ta pensa la. Pamodi Ulisses ta pensa sima bo li bu sa ta pensa. Pamodi bo é un produtu di Ulisses Correia Silva. Bu faze bon kumentáriu. Kontinua. Deus ta djobe na bo ki poi si ta salva-u. Pamodi Ulisses, si bu poi ku Ulisses, bu ta para kaxon pur kauza di AstraZeneca. Purki kel palavra li ki bu tra, el ten un presu karu. Pa bo, nen bu fidju, nen bu mudjer, nen bu família bu ka ta riprizenta. Abo é malkriadu propi. Nhos di mpd, nhos é malkriadu. Dja nhos dizuspera gosi é malkriason ki nhos kre. Ma kela nu ka ta dexa, pamodi Deus é mas grandi. N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi. Thank you, Deus ku nos. Viva Francisco Carvalho! Viva Francisco Carvalho! Tudu algen da un dedu pa altura azul Francisco Carvalho! Soluson di Kabu Verdi! Francisco Carvalho! Soluson di Kabu Verdi! Soluson di disportu di Kabu Verdi! Soluson di familia di Kabu Verdi! Di koitadus! Francisco rumo 2026 ku seleson di Kabu Verdi pa ba representa na Copa do Mundo. Thank you, thank you. Nhos compartilha tudo si bu kre mudança. Agora, si bu kre morte, ka bu compartilha. Thank you, thank you. Deus ku nos. Um beijo grande. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau.